lamsugani YouTube channel bo tinini kok wngkha kwbangma borok je o borokno hamyani site wngkha ki abono tei chwng kisa kok salaino phaidi chenglai o borok saka o raja phai teibo si walai suklai wngsiwo nin kono na hinmaya tamake amo nugo je raja phai teibo se walai suklai wnggo bahage hinkhe je jaga kok kaham kok pirna hwnui thangkhai a jaga yakti sanai sabo tisaya mokol phati buiro hosago bokhor phatiro yak phatiro aboti sabo IPFT eba ke BJP aro rajani kono ekta phanangle hamya nugya tei bosaka aboda tripura rokni hamkalai nainai nadi amsage bini kok se saya se spelling se saya tei bo samdekhe boino hamya sajak ge nadi nin kok nang tau answer wona bo tripurani bage kahamda khai na hamira nai nung nugui tongkhai nainai de kahamke nung to borok nugya khuna nugya ko hinke nainai di pulani saka tongo MBB college tei second BBMC third tongo Umakando school fourth tongo DDMC college tei last toni sai tola tongo Tulsiboti school hinke je o school tei college abonono je phunukmani wngkha Tripura pulia sekam porna bagai na college na school tongo aborok sanamoi je siano serika no yano nogri kam dike pono pori rui ajorawo tebo se neng Tripurani bagai kono hamkraise nokjagya kho haja abuni pore bosaka o raja je jagani phayo a jagano thangsidi chiniti prasa rok tebo se walai suklai engnai tebo godno suriu sanon okok sauta hinkeno nang sanamo songo rajani tongthaise o jaga nungse rajani tongthayo tongui tongo bujikha tei nung buni jaga tongise ulta nungse rajano amdike hamya kok sawi rikhlai tongo tei nung sawo chini raja tongma bagise chini ti prasatebo walai abo tangi walai seman je nung ang norok kahai borok nota amti je nang nungye neta no chikon no kotor sanamo rikhangke kuno line pen chaimiya amte borok ni bagano je tiprasa walanya nango tei bulanya nango i aboni bagai je chini bubagara jeno thansa khanya bagi phakya tei jora tongkho nungbo wansogei yapri sesidi buni ukulok ta tongsidi asa khalayo nung ano chikon sa kok no nang example rimani bai nung onek buji khana te o video ni norabo sogei nung nokhana ni ang asa khalayo tei no nang buika hai kok hamya sawi to kono pharenglia thanda kano saka nung onek buji khana hnei ang khawo chongo amsungno